Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Tezden mektepke. Orta derecede, cumhuriyette oğlan balanı mektepke azırlamaq içün tahminen on sekiz yarım biñ ruble kerek. Mektepke balalarnı toplamaq dört fayızğa paalı oldı. İqtisat etmek mümkünmi? Üç basseyn, olardan biri olimpik. Endi Qırım sportçuları yarışlarğa daa yahşı azırlanacaqlar, bu yerde epsi şaraitler bar. Suv sport çeşitleriniñ sarayı 84 fayızğa azır. Epimizni tedaviylerler. Tibbiy yardımnıñ keyfiyeti yükselüvi, onı elde etüv yengilleştirilüvi. Aqşeyh rayon hastahanesinde yaş mütehassıslarnıñ sayısı arta. 5000 rublelik tazminatnı uquq qorçalayıcı organlarınıñ hadimlerine ve kursantlarğa darqatılacaqlar da 10'ar biñ ruble memleketniñ epsi nefaqacıları elde etecek. Bu aqta Vladimir Putin Yedinaya Rossiya firqasınıñ 20 syezdinde haber etti. Prezident çıqışta bulundı ve öz tekliflerini seslendirdi. Ondan ğayrı prezident arbiylerge ve uquq qorçalayıcılarğa berilgen aylıqlarnı 2022 2023 seneleri indeksatsiya etmege çağırdı. Em de kiçik biznes plan boyunca teşkerilüviniñ moratoriyini devam etmek kerekligini qayd etti. Vladimir Putin regionlarda Poçta Rossiya bölüklerini yañartılmaq kerek dedi ve qazaiy mesken meselesi çezilecegini ilân etti. Tasil, ilim ve muzıka Qırım epsi yönelişler boyunca inkişaf ete. Sudaqta Georgiy Şenderov adına bala muzıka mektebi çalğı aletleri satın aluvına devletten maliyeviy destek aldı. Bağçasaray rayonında mektep ve bala bağçaları qurula, park ve skverler abadanlaştırıla. Qarasuvbazar rayonında bütün cumhuriyette olğanı kibi köylerge gaz keçirilüvi devam ete. Qırım Rusiye erkânına kirgen soñ arzu kene de amelge keçirilip başladı. Kelecekke planlar büyük. Olarnıñ amelge keçirilüvi er birimizge bağlı. Bütün memleketimizde sentâbrniñ 17-sinden 19-ına qadar keçecek Devlet Dumağa saylavlar yaqın 5 yılğa inkişaf planını tizmege yardım etecek. Yarımadada öz yüz bergen deñişmeler aqqında Alime Mustafayeva tarif etecek. Yañı çalğı aletleri ve binanıñ tamiratı 1961 senesi qurulğan bu muzıkal mektepten bir qaç yüz istidat çıqtı. Bugün mında 182 talebe oquy. Ocalar çeşit milletler vekilleridir. Olar çetel ve klassik muzıkağa sevgi aşılamaqtan ğayrı milliy tüsni saqlap qalmağa tırışalar. Çeşit cumhuriy ve bütün Rusiye konkurslarda qatnaşalar. Küçlü ocalar, icadiy ve ambitsiyaları olğan talebeler ve daa devletten büyük destek inkişaf etmege imkânlar açalar. Мы приобрели инструменты. Biz 300 biñ rublelik çalğı aletlerini satın aldıq. Bizim şeerimizde dört mektep bar. Birisi qırımtatar tilinde tasil bere. Bu al pek quvandıra. Balalarımız bugün tuvğan tillerini ögreneler. Bağçasaray rayonı eñ abadanlaşqan rayonlardan biridir. Yañı bala bağçaları, mektepler, FAP noqtaları, yollar tamiratı boyunca faal iş alıp barıla. Teberti köyünde ise suv teminlenüvi meselesi bar edi. Onıñ çezilüvine federal maqsatlı programma boyunca 67 million ruble ayırıldı. Bu yerde yañı suv yolu olacaq. Leyha endi işlep çıqarıldı. Сегодня мы в районе Bugün rayonda 600 yerlik yañı milliy mektep qurula. 6 mikrorayonda yañı bala bağçası qurulıp başlana. 7 mikrorayonda bağça qurulıp biteyata. Keçken sene biz 5 mikrorayonda bala bağçasını ekspluatatsiyağa kirsetken edik. Alma Tarhan köyünde de bala bağçası quruldı. Daa çoq devam ete bilem. Bu yönelişte büyük iş alıp barıla. Yollar da qurula. Qarasuvbazar rayonında da közge körüngen deñişmeler bar. Tek Rusiyeli Qırımda köylerge bir-bir artından gaz keçirilip başlandı. Gazifikatsiya aqqında hatırlatmağa ister edim. Yaqın vaqıtta Qarasuvbazar rayonını tolusınen gaznen teminlemek programması bar. Qarasuvbazar rayonınıñ sakinlerini saylavlarda faal iştirak etmege çağıram. Çünki bizim iştiragimiz biz em rayonımızda, em de bütünley Qırımğa pervasız olmağanımıznı köstere. Saylavlar Qarasuvbazar rayonınıñ inkişafına siltem berer. Yarımada infrastruktura saasında faal inkişaf ete. 7 yıl artta qaldı. Sentâbr ayında bütün memleketimizni bu seneniñ eñ esas siyasiy vaqialarından biri Devlet Dumağa saylavlar bekley. Olar kelecek 5 yılğa Rusiyeniñ inkişaf yönelişini belgileycek. Alime Mustafayeva, Millet içün. Aqmescitke Vladimir Titov, efsaneviy rusiyeli kosmonavt keldi. O, Yer yanındaki orbitada bir yıldan ziyade bulunıp, rekord qoyğan edi. Yaltanıñ şerefli musafiri bugün Kosmonavtlar alleyasında cemaatçılıqnen körüşüv keçirdi. Keçken sene bu yerde Yuriy Gagaringe ve Sergey Korolövğa abideler, em de Kedr ve Delta adlı mahsus antenna sistemaları yerleştirildi. Nikogda ne dumал, что. Bu yerge endi kosmonavt olaraq uçıp kelirim dep tüşünmegen edim. Amma şimdi biz mında daima kelemiz, zevq alamız ve Qırım nasıl deñişkenini, dülberce, yahşıca olğanını köremiz. Uçucı-kosmonavt Vladimir Titov bütün memlekette cemaatçılıqnen körüşüv keçire, memleketimizniñ kosmik irişleri aqqında tarif ete. U nego est tot tot opıt. Olarnıñ tecribesi bar, ve olar kâinatqa uçqan adamlarğa yardım ete bileler. Şimdi Qırımda kosmonavtlar suda ve dağlarda azırlanuvı boyunca mesele çezile ve uçuvdan soñ reabilitatsiya devamında yardım kösterile. Qırımda birinci sınıf talebesini mektepke toplamaq dört fayızğa paalaştı. Mot çanta, renkli defterler ve dülber urbalarnıñ fiyatı biraz köterildi. Mektepke azırlıqnıñ fiyatı ne qadar olğanını aqta Akime Seydametova bile. Talebeler urbaları, çantalar ve qalemler. Mektep bazarında kerekli er şey bar. Keçken senege baqqanda fiyatlar nasıl deñişti? Bunı sora bilmege teklif etem. Birinci çañ qaqılmasına az vaqıt qaldı. Mektepke alınacaq şeylerniñ cedveli ise ep arta. Gülmira Musayeva oğluna kölmek almağa istey. Urba çoq, közleriñ qamaşa, fiyatlar çeşit. Mına bazarğa keldim, oğluma urba kerek, Enver doquz yaşında, kölmeklerniñ fiyatı artqan, sportiv kostümler de öyle. Niayet urba ve ayaqqap alındı. Bundan soñ mektep şeylerine keçemiz. Kantselâriya mallarınıñ renkli çeşitleri, qalemlerden başlap, dersliklerge barğance. Canıñ istegen şey bar, amma er kimniñ kisesine kelişermi? Mına qalemler, şimdi olar bizde 200 ruble tura, keçken sene 150 ruble edi. Guaşnıñ fiyatı şimdi 280 ruble, evelleri ise 240 ruble edi. Qarındaşlar onar kümüş edi, şimdi ise eñ azdan on beşer. Ana-babağa balanı birinci sınıfqa toplamaq içün eñ azdan sekiz-on biñ kerek, atta on beş biñ ola bile. Krımstat idaresiniñ ekspertleri talebege kerek olğan yigirmi şeyniñ fiyatları deñişmesini qıyasladılar. Orta derecede fiyat dört fayızğa arttı. V srednem gde-to dlâ malçikov v respublike. Orta derecede cumhuriyette oğlan balanı mektepke azırlamaq içün tahminen on sekiz yarım biñ ruble kerek, qız balağa ise üç biñge paalıca, bu 21 yarım biñ rubledir. Bıltır oğlanlarğa on yedi biñ 700 ruble, qızlarğa ise yigirmi biñ 700 ruble kerek edi. Krımstat idaresinde añlattılar ki, fiyatlar artmasınıñ esas sebebi inflâtsiyağa bağlı. Mektep yarmalığında ana-babalar mektep içün kerekli şeylerni sentâbrniñ üçünece satın ala bilirler. Akime Seydametova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Aqmescitte suv sport çeşitleriniñ sarayı 84 fayızğa azır. Olimpik azırlıq merkeziniñ qurulması 2018 sene başlanğan edi. Bu territoriyada üç basseyn, olardan biri olimpik, yani 50 metrlik olacaq. Mevzunı Alime Mustafayeva devam ete. Yarımadada eñ miqyaslı sportiv obyektlerden biri, suv sport çeşitleriniñ sarayı. Bu yerde yaldacılar, sinhronistler ve vaterpolistlerniñ idmanları keçecek. Şimdi qurucılıq işler 84 fayızğa azır. Vedutся работы по отделке. Bezetüv işler, tışqı ağlar qurulması, bina kommunikatsiyalarğa qoşulması boyunca iş alıp barıla. Bizim etrafımızda kanalizatsiya yapıldı, tehnik qoşuluv çerçivesinde, bundan da ğayrı şimdi suv aqızıluv boyunca işler becerile. Olimpik azırlıq merkeziniñ qurulması 2018 sene başlanğan edi. Elektrik işler montajı endi artta qaldı. Şimdi mütehassıslar sıcaqlıq ağlarını quralar. Yaqın vaqıtta kotelnâ yerleştirilecek. Pavel Devâtkin obyektniñ yanğınlıq havfsızlığı temin etilüvinen oğraşa. PD 16 ava yollarınıñ montajı kete. Ava yolu ateşnen qorçalağan mahsus örtünen qaplana. Bu şey yanğın yüz bergen vaqıt olduqça çoqqa dayanır. Kompleksniñ territoriyasında üç basseyn olacaq. Olardan biri olimpik standartqa lâyıq, uzunlığı 50 metr, havuzda 10 yolçıq olacaq. Bu yerde reabilitatsiya içün kabinetler açılacaq, fitness-zal ve seyirciler içün 600 yerlik tribuna olacaq. Endi Qırım sportçuları yarışlarğa daa yahşı azırlanacaqlar, bu yerde epsi şaraitler bar. Obyekt Cumhuriy adres programması boyunca qurula, oña bir yarım milliard ruble ayırılğan edi. Qırımda suv sport çeşitleri boyunca yekâne saraynıñ meydanlığı 18 biñ kvadrat metrden ziyade. Onı 2022 seneniñ iyün ayında ekspluatatsiyağa tapşırmağa niyetleneler. Alime Mustafayeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Keriçte 48 kvartiralı ev 50 fayızğa azır. Federal maqsatlı programma çerçivesinde obyektke 173 million ruble ayırıldı. Bundan da ğayrı qaraman şeerde 800 yerlik mektep tez-tez qurula. Qurucılıq meydanlarından Sabina Diniyevanıñ reportajı. 15 biñ kvadrat metr yerde büyük qurucılıq kete. Keriçte 800 yerlik mektep tiklenile. İşler bıltır avgust ayında başlanğan edi. Federal maqsatlı programmanıñ obyekti 30 fayızğa azır. Onıñ fiyatı 840 million rubleden ziyade. Каркас э, построен. Yedi korpusnıñ karkası, beşinci ve dörtünci qatta tolusınen azır. Yani bu damnen bağlı işler. Umumen sekiz korpus olacaq, bölüngen korpus da bar. Mektepte qatlar sayısı çeşit olacaq, birden üçkece. Balalar içün oquv, tibbiy korpuslar, aşhane, sportiv zal olacaq. Oquv müessisesiniñ 2023 senesi ekspluatatsiyağa tapşırmaq kerekler. Bu obyektte de iş qaynay. Çoq kvartiralı mesken evni mütehassıslar büyük tezliknen tikleyler. Qurucılıq keçken sene başlanğan edi. Keniş bir ve eki odalı kvartiralar gaznen qızdırılacaq. Dört qatlı evdeki 48 kvartirağa Tsementnaya Slobodka adlı mikrorayonnıñ sakinleri köçürilecek. Müendislik ağları boyunca ventilâtsion kanallar tolusınen yekünlendi. Bugün yarın kotellardan tütün temizlenüvini bitirermiz. Böyle bir ciddiy iş. Isıtuv da yapıldı. Borular 80 fayızğa kömüldi. Suv, kanalizatsiya yapıla. Tışqı ağlar boyunca işler bir aftadan soñ başlanacaq. Sentâbrniñ birinece qurucılıq damnı tolusınen qapatmağa planlaştıralar. На сегодняшний день Aman-aman 50 fayızğa azır. Qurucılıq devam ete. Ekspluatatsiya kirsetilmesine keder etecek şey yoq, dep tüşünemiz. Çoq kvartiralı evniñ qurulmasına 173 million ruble ayırdılar. İşler federal maqsatlı programma boyunca alıp barıla. Obyektni 2022 sene tapşırmağa niyetleneler. Umumen Qırımda FCP programması boyunca 14 mektep, tamam şu qadar çoq kvartiralı ev ve 49 bala bağçası qurula. Sabina Diniyeva, Seyit Velilâyev, Millet içün, Keriç. Endi 10 yıldan berli Aqmescit rayonı Qaraçaq Qanğıl köyüniñ sakinleri içün mektepke ya da tükânğa barıp kelmek bu kündelik havflı kvesttir. Piyade keçiti işareti süratlı federal trassasınıñ tek bir tarafında yerleştirildi ve eger bir aydavcı buña diqqat ayırsa, qarşıdan kelgeni böyle tenbiyelevni körmey. Zebra sızıqları da bu qısımda yoq. Meseleni çezmek mümkünmi? Levhamıznı seyir etiñiz. Aqmescit rayonı Qaraçaq Qanğıl köyünde Moskovskaya soqağı köyni sanki eki qısımğa böle. Mektep, tükânlar ve içtimaiy ceetten müim obyektler episi yolnıñ bir tarafında yerleşe. Maşinalar yolunı keçmek yengil degil. Toqtap piyadelerge yol bergen aydavcılar siyrek rast kele. A burada oturam mına yarım kilometr. A bu перекресток barmı? Bu перекресток qa o yandan da svetofor qoymaq kerek, a buradan da bir пешеход. Mına пешеход lar mına baq, bir şey körünmey. Yerli sakinler bir ağızdan bu yerde üç fener yerleştirmek kerek deyler. Bu yerde er vaqıt çeşit qazalar ola. Maşinalarnıñ qatnavı pek büyük. Adamlar bu piyade keçitten keçmege isteseler de, onı tapıp olamaylar. Onı suv yuvıp ketti, körünmey. Maşinalar toqtamay. Eger maşinadan bir kimse çıqsa ve oña yol berseler, başqaları ozıp keçeler. Ve atta yol çetindeki adamlarnı urıp attırmaları mümkün. Tenbiyelegen işaretke er aydavcı diqqat ayırmay. Ana babalar evlâtlarına qasevetlenip, olarnı özlerini yolğa çıqarmağa qorqalar. Balalar, yaşlar ötalmaylar. Mana bu пешеходный перекрестка da знагı tura, lâkin anav yolnıñ üstünde yazılğan zebra deymi, ana oşı körünmey. Aydavcılar pek balaban скорость men ötip keteler mana bu yerde. Qırımnıñ avtomobil yollar hızmetinde vaziyetni tüzetmege söz berdiler, amma tek qısımnen. Qaraçaq Qanğıl köyüniñ Moskovskaya soqağında pıtaqlar kesilüvi ve yol sızıqları boyunca işler becerilüvi 2021 seneniñ avgustınıñ 25-ine planlaştırıldı. Yolnıñ bu qısmında üç fener yerleştirilüvi plan boyunca yoq. Yerli sakinler aytqanlarına köre, olar balalarnı ve özlerini telükeden qorçalamaq içün işlerini devam etecekler, yani çeşit idarelerge muracaat etip, bu yerde üç fener yerleştirilmesini talap etecekler. Alime Mustafayeva, Maksim Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Pediatr, rentgenolog ve ultrazvuk diagnostikası boyunca ekim. Aqşeyh rayon hastahanesinde yaş mütehassıslarnıñ sayısı arta. Tibbiy hadimler yetişmemezligi meselesini Qırım hastahanelerinde Sağlıq saqlav milliy proyekti ve Zemskiy doktor adlı programması boyunca çezeler. Yañı ekimlerniñ işi aqqında Lilâ İslâmova levhası. Tibbiy yardımnıñ keyfiyeti yükselüvi, onı elde etüv yengilleştirilüvi, köylerde çalışacaq mütehassıslar, yaş ekimler celp etilüvi, yarımadanıñ tibbiy müessislerinde modernizatsiya keçirilüvi, bir sıra devlet leyhaları buña doğrultıla. Qırımnıñ tibbiy teşkilâtları bilgili kadrlarnen temin etilüvi. Böyle programma boyunca bir yıl evelsi Aliye Kamilova Aqşeyh rayon hastahanesine uzist ekim olaraq işke kirdi. Ya polojitelno mogu. Men bu programma boyunca yahşı sözler ayta bilem. O çalışıp başlağanını ve şimdi iş pek kerekli olğanını nazarğa alıp, iş tapmaq imkânları kenişlendi. İnkişaf etmek istegimiz arta. Milliy proyektnen ğayrı, Zemskiy doktor programması da faal şekilde amelge keçirile. Natalya İvanova Qırımda Krasnodardan keldi. Yañı yerge köçmek planlarım çoqtan bar edi, ve niayet men böyle qararğa keldim. Bu programma boyunca işke kirdim, bu yahşı start destegidir. Umumen bu sene Aqşeyh rayon hastahanesinde da üç mütehassıs çalışıp başladı. Bu pediatr, rentgenolog ve ultrazvuk diagnostikası ekimi. Hastalar, yañı hadimler çalışıp başlağanınen memnünler. Pravilno, oçün vnimatelno. Doğru, pek doğru. Men öz ekimime teşekkürler bildirmege isteyim. O yaş mütehassıs olsa da, ayağıma ameliyat keçirdi. Devlet proyektleri amelge keçirilüvi çerçivesinde tibbiy hadimlerge hızmet meskeni ayırıla. Yerli memuriyet olarnıñ balalarına mektep ve bala bağçalarda yer tapmağa yardım ete. Diger şahsiy meseleler çezilüvinde de qol tutalar. Bizim hastahanemizde kadrlar yetişmemezligi bar. Bizde oftalmolog yoq. Proyektler çerçivesinde kadrlar meselesi çezile. Bugünki künde cumhuriyetimizde aman-aman 7000 ekim çalışa. Bu sene tibbiy hadimlerni meskennen temin etmek içün 100 million ruble ayırıldı, bu 46 kvartira. Qırımnıñ Sağlıq saqlav nazirligi bergen malümatqa köre, regionda eñ çoq kerek olğan ekimler, bu terapevt, hirurg, endokrinolog, pulmonolog ve onkologlardır. Bu mütehassıslar boyunca yetişmemezlik elliden 67 fayızğace raqmını. Lilâ İslâmova, Maksim Golubev, Millet içün, Aqşeyh rayonı. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.